Al, isbilermenler ushın super imkaniyat kelip qaldı. Super dep bunı jerge urǵan bolatın shıǵarman da, superdan da qattıǵa zor, jaqsı imkaniyat kelip qaldı, ázizler. Samanbay 29-mekteptiń qarsı aldınǵı tárepte burınǵı Propan zapravka meshittiń qasında 20 sotik jer orında jaylasqan, tolıq tas gerbish, beton plitadan bastırılǵan garajları bar zor imarat satıladı, ázizler. Isbilermenlerge jiberiw kerek, paydalanıw kerek, nelerdur qurıw, islew, islep shıǵarıw, xızmet kórsetiw, barlıq tarawlarǵa qatıp ketetuǵın orın satıladı, ázizler. 699 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Ideal, idealdan da zor imkaniyatlardıń biri usı boladı. 90 kodı menen 724 87 82 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların qılasızlar. Qollap-quwatlap, kommentariya jazıp, doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyıwdı umıtpaymız. Bunday arzan, jaqsı variantlar hár kúni de kele bermeydi. Usınday bir kún, eki kúnde satılıp ketetuǵın jaqsı, qolaylı bahadaǵı qolaylı imaratlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.